Chers téléspectateurs de Télé Plus, zordi se enn zourne inportan. Zordi se Journée internationale du souvenir de la traite négrière et de son abolition. Lemond zordi obzerv sa lazourne la pou ki dimoun rapel, pou ki dimoun pa bliye de sa grann trazedi ki lesklavaz inn reprezante pou lemond dabor e pou bann pei kouma Moris answit. Mouvman pou liberalizasion esklav ti koumanse dan lanwit di 22 o 23 out 1971 dan Sin-Doming, ki zordi nou konn li kouma bann lil Haiti ek Dominik Repiblikenn. Dan Moris, se bann Angle ki finn aboli lesklavaz. Kan zot ti pran kontrol Moris an 1810, 80 % de lapopilasion de Moris ti bann esklav. Lanpir Britanik pas lalwa pou abolision lesklavaz an 1883, me Lil Moris, bann propriyeter esklav, zot, zot reziste e se ne k'an 1835 ki'nn reisi aboli lesklavaz dan Moris. Lalit pou labolision lesklavaz ti rid ek enn bann sinbol de lesklavaz a Moris e de sa lalit pou abolision lesklavaz la, se enn de bann peizaz lepli koni dan Moris. Kan ou pase lor avion, kouma ou rant Moris, enn de bann premie kiksoz, ou trouv montagn Lemont Brabant. Ebien, sa montagn la ki fer li popiler? Li popiler parski bann esklav, kan pa pe kapav sibir lopresion avek lavi ki ti vinn extrememan dir, zot sove, zot al lor lakot wes, e bann propriyeter esklav pourswiv zot, e zot mont lor montagn Lemont Brabant, e laba, lor montagn Lemont Brabant, kan zot anfas de zot propriyeter, zot pli kontan liberte, zot desid, zot swazir de zot prop gre pou zete depi lor bann lapant rid sa montagn la. E sa, parski kontan liberte, zot prefere zete, se parol enn sante. Enn sante ki finn sante par group Kasia ek Désiré François dan lane 2001, enn sante ki finn vinn enn de bann pli gran omaz a bann esklav dan Moris, a bann anset esklav dan Moris. Sa sante la, li apel Lemont. E sa sante la, zordi, a lokazion sa komemorasion la, ena enn group bann artis, ena enn group bann travayer sosial ki dedie, zot finn desid pou komemor sa zourne la, sa lane la dan Moris, avek enn repriz de sa sante la. Donk, zordi, dan nou studio, nou pou kapav ekout sa morso la. Mo kapav dir zot, mo'nn ekout li, se enn veritab sedev. Me avan ki nou al ekout sa morso la, nou pou zwenn sa lekip ki'nn anrezistre sa sante la, e nou ena zot dan studio zordi. Dabor, lor mo gos, ena Justice Lecoq, ki le vokal prinsipal lor la. Bonzour, Justice. Sa va. E apre, nou ena Rolando Froid. Bonzour, Rolando Froid, ou'nn fer deziem lavwa lor sa morso la. Epi, ena enn dimoun osi ansam avek nou ki fer ravann koze, hein. Wi, wi. Nou ena isi Hugo Joly, ki'nn fer enn tre, tre bel interpretasion lor ravann. E tousala, zot form parti d'enn boukou pli gran group ki ena apepre enn dizenn dimoun. E tousala sou la direksion d'enn ONG, le groupe Action Développement Le Morne, ki koordinn sa aktivite la. E nou ena so reprezantan isi dan nou studio, nou ena Agathe Desvaux, ki osi direkter de proze. Bonzour, Agathe. Donk, premie kestion, mo pou adres li a Agathe, zisteman, pou ki li kapav explik nou inpe kifer zot inn inisie sa proze la, dan ki bi zot inn fer sa. Me dabor, mo'nn inisie sa proze la parski mo anvi seleb sa dat la. Li enn dat inportan, kouma nou dir, fode pa bliye, li enn dat ki nou pa pe seleb li dan Moris. Donk, nou deside pou met li an avan akoz montagn Le Morne, zisteman, parski li enn sinbol, li enn moniman. E donk, nou deside pou repran sa sante la, parski vreman enn levidans ki sa morso la, ki zis sa morso la ki nou kapav vreman, atraver sa, fer dimoun pa bliye e rekonekte avek notre histoire, notre patrimoine culturel. E kifer presizeman sa morso la, Agathe? Parski, ben, morso la, li parl zisteman de laliberte e azordi, ben, se sa ki nou pe anvi met met de lavan e ki sirtou bann nouvel zenerasion pa bliye. E ki rol group Karavann Koze finn ena ladan? Kouma zot inn reisi reini Justice lor la? Mo trouv ena bann gran nom ankor. Wi, Jason. Kouma Jason Heerah osi ki travay lor la. Be, kouma nou reini sa lekip la? Nou'nn kontak Jason Heerah, nou demann li zisteman fer enn carte blanche, donk li al demann bann nouvel zenerasion avek Justice Lecoq e so lekip de Karavann Koze pou fer enn nouvel version, plis enn version sega tipik. Donk, vwala, Jason, li a mis son studio a dispozision e a dirize enn pe, me je pense que Justice, se bann la, zot pou explike zot mem ki sa zafer la ti enn levidans pou zot osi, e ki Karavann la inn koz tousel, e Justice osi, so lavwa. Donk vwala. Wi, dabor, mo krwar bizin dir, Justice, ki kan nou ekout sa morso la, deza, morso Kasia limem, pou boukou Morisien, hein, mem ki pa neseserman bann desandan esklav, me pou boukou Morisien, se enn sante, enn de bann sante ki amenn boukou plis lemosion, non, dan leker bann Morisien. E kan ou tann li, ou gagn frison, hein. An term artistik, se tre melankolik osi. Se extrememan melankolik, me ou gagn linpresion ki Désiré François, kan li sant li, li resanti li dan bann fib so lekor, Justice. E eski osi ou'nn gagn sa mem feeling la? Efektivman, parski etan mwa, letan mo'nn ekout morso la, mem pou aprann morso la, nou santi lenerzi, nou santi laverite, e lefe ki Désiré limem li vre letan li pe sant morso la. E se sa ki mo'nn resanti an premie tan, e vwala, letan mo'nn al dan kabinn, me se sa ki mo'nn gagn. Premie fwa ki mo'nn fer enn sesion studio osi vit. Kouma dir, wi, be, la one take, waw. Wi. Korek. Donk, fer sa dan one take? Yes, preske, on va dire, ouais. Ah, non, très impressionnant, très impressionnant. Très belle interprétation. Mersi. Justice, enn tre zoli lavwa. Agathe, ki manier sa swa la finn port lor li? Be, kouma mo dir, se sirtou bann nouvel zenerasion, donk Justice, se enn artis ki montan. E an mem tan, donk, morso la dat de 2001. Donk, sa fer 20 an. Li ti enn, Ti ankor ne, sa? Be, li ti ne, 2020, li ne an 2001. Donk, dikou, sa fer 20 an, e Justice osi ena 20 an, donk, Vwala. Li'nn grandi. Epi so lavwa inpresionan, donk, akoz sa, li vreman dan bann, kouma dir, bann nouvo artis montan. Justice, Jason osi, se Jason osi ki a swazi, hein. Wi. Pa tousel, kwa. Ah, Jason osi, Wi, Jason ki, c'était la carte blanche, c'était à Jason, donk li'nn swazire, mwa, bien kontan, mo bien apresie Justice, kouma mo dir. Explik nou enpe ou parkour, Justice. Donk, mwa, mo parkour an lamizik, vous dites? Wi, wi. Savedir, mwa, mo'nn koumanse depi laz 8 an. Mo premie experyans, ti enn konpetision Star 2009. Par laswit, mo'nn fer Vibe. Apre Vibe, mo'nn tir mo premie single, Closer to Me. E Bizin Twa Mo Baba, ki fer 12 lane, lane dernier, vwala. Se enpe sa, listwar ankor. Zanr, lamizik ti deza depi peti, depi peti, tre, tre peti. Mo sant depi laz 8 an, vwala. Dakor. Toutswit, nou pou al ver group Ravann Koze, hein, parski kanmem ravann la koze dan morso la. Dayer, mo tann ravann la, Hugo, pandan enn bon bout, hein, ravann la, mo krwar li lamwatie morso, ena ravann, e se enpe, si ou le, se enpe le son de lesklavaz, hein, ravann dan Moris. Explik nou enpe sa, Hugo. Ofet, premie kout, mem tan Jason ti pe dir nou pou travay morso la, e nou vinn ver Lando pou fer Lando sant morso la. Lerla nou dir, pou ena Justice isi pou fer enn featuring avek Lando. E ofet, dan studio laba, tan nou pe fer premie repriz, premie repetision mem, nou pa ti ankor kone kouma morso la pou ete, ofet. Wi, ofet, nou pa ti kone kouma Justice mem pou poz so lavwa lor morso la, parski li ena enn vokal extra, wi. Nou pa ankor kone, parski nou dir, fode nou atann li vini, nou atann li vini pou nou kapav gagn enn ide avek morso la. Me finalman, tan li'nn vini, sakenn inn trap enn instriman, inn tous touse, inn mont zafer la an plas. Wi, wi, zafer la inn mont sa mem la. Wi, inkrwayab, e apre, Jason isi inn aport so kontribision kote laranzman mizikal isi. Konbien letan zot inn travay lor la, hein? E de zour repetision. An zis de zour repetision? Wi, de zour repetision, wi. Hein, lerla, laranzman, tou bann zafer la, vinn apre. Non, ti deza la, ti deza an plas. Dan de zour, apre, le trwaziem zour, nou fini record. Hein, Lando, kouma ou rant ladan, ou? Wi, mwa, savedir, letan Jason inn dir mwa mo bizin fer sa morso la, mo mari kontan, pou enn experyans, pou enn kolaborasion avek Justice. Me laverite, letan ou sant morso la, ou gagn lemosion, ou gagn bann frison, e bann zafer ki degaze. Wi. Wi, bann zafer ki degaze. Inexplikab. Resanti sante la, hein. Wi. Wi, wi. Premie fwa mo kapav dir, mwa, premie fwa resanti enn morso. Wi. Vreman, e se tipik ki pa dan mo rezis ditou. Wi, wi. E wi, mo'nn feel morso la. A enn pwin ki mo pa kapav explike mwa mem. Wi, e morso la limem, anfin, kan ou ekout li, hein, mo'nn ekout li pa boukou fwa, mo'nn ekout li de, trwa fwa. Li enn tipe pli roots ki orizinal la, tou, hein. Wi, roots, wi. Zot fer li roots net, kouma dir, bann ti tous apar, e enn tre fort inflians sega tipik, kouma dir, non? Non, mwa, mo panse se, ti bizin fer li koumsa mem, parski bizin fer rapel sa zenerasion ki ena la aktiel. Bann zenn parey kouma mwa, bann pli zenn osi, fer nou rapel, be kot nou sorti vremem. Vwala, mo panse se sa mem mwayin, meyer mwayin ki nou kapav vinn servi, se tipik. E kouma ou konpar sa sante la, Lando, avek bann lezot morso ki ou'nn fer, ki manier ou'nn resanti li? Explik nou linportans sa morso la pou ou. Linportans morso la, kouma mo'nn al gagn li vrem, vrem. Mo'nn deza mont montagn Lemond enn sel fwa. Me vi kouma mo'nn ariv preske o some, letan mo pe get anba koumsa, mo nek reflesi. Ou imazinn sa zafer la. Sa aksion letan bann la pe zete la, be, letan mo sort morso la, mo dir, wi, enn lot zafer, enn mazik mem ki pe pas dan nou la. Enn mazik mem sa. Li, efektivman, enn zafer extrememan pwagnan dan sa zafer la. Be zot, antan ki nouvo zenerasion zordi, kanmem ki manier zordi Moris se enn pei kot dimoun viv bien, ena enn nivo de vi, et cetera. Be eski sa listwar la, li koz ar zot sa? Eski zot ankor rapel? Eski li ena ki linportans pou zot sa, mo le dir, dan zot kiltir, bann zenn Morisien, mo le dir, hein? Nou tou, nou ena enn listwar dimigre, nou tou, nou ena enn listwar difikilte, nou tou, nou ena enn listwar. Eski pou zot, la zenn zenerasion, eski zot rapel sa? Eski li form parti zot santi, ki li form parti de zot kiltir? Explik nou sa enpe. Mwa, antan ki zenn, je veux dire que, mwa, pou et onet, wi, li inportan e mo rapel parski, vwala, mo panse se lamanier dont ki mo papa inn elve mwa, inn fer mwa ekout plizier stil lamizik, sirtou lamizik morisienn. Me bizin dir, se pa mem ka pou tou zenes, parski, si, kouma dir, parski, ke kouma madam Agathe osi inn dir, be, bizin fete, ti enn zafer ki nou bizin selebre, e ki mo pa kone, mwa. Dikou, vwala, nou pas akote. Dikou, seki nou pe fer la, nou, mo panse, sa pa kapav permet noumem, koumsi bann zenn, be retrouv nou enpe dan nou rasinn, kwa. Aster pou retourn enpe lor lamizik, ki ou bann linflians mizikal, Justice? Mwa, se R&B. Wi. Ki bann group enpe ki ou ekoute? Group? Ah, il y a plusieurs, hein. Bon, resaman, se plito lamizik kontanporenn? Non, reggae, plito reggae. Reggae, il y a aussi bann Anderson .Paak e Bruno Mars. Ah, il y a beaucoup. E dan Moris? Dan Moris, Authentic Groove, The Prophecy, mem Black Ayo, Clarel Hermel. Reggae, ragamuffin, seggae. Seggae, afro osi, on va dire. Enfin, très, très divers, très différent. Mo pena enn sel kiltir, vwala, parski dan enn semenn, ena set zour, set zour ki permet mwa fer set diferan stil. Dikou, li difisil, kouma dir, pou mwa, dan ki stil spesialman, non. E Lando, li, ki kantite lamizik li ekoute? Mo pli stil le kote angaze. Mesaz pli bon. Mesaz, ki bann dimoun enpe, hein? Ben, Ram Joganem, Nitis Jogana, Bambou Tayen, mem Black Ayo. Sa, dan mo lepok, sa, mo ti ena 18 an, 82, dan lezane 80. Pa ti ankor ne, pa ti ankor ne sa, Lando. Wi, pa ti ankor. E se mwa, letan ekout bann mesaz la, be, li lasans. Zorey kontan. Wi, wi. Mo pans sa lepok la ki ti enn vre lepok pou mwa personelman. Parski se ti bann morso text, e vreman pli, mo pans sa bann son la, vreman, si nou ti ena aster la, ti pou meyer pou nou, bann zenn. Dakor. E mintnan, nou pou koz enn tipe lor lamizik, lor ravann. Wi. Moris, nou finn konn bann gran, gran taper ravann, hein. Mwa, mo ti konn Fanfan personelman. Fanfan, wi. Se bann gro, ki ou bann inflians ou, Hugo? E mwa, par rapor a sa, se, kouma dir, mo'nn grandi dan sa sirkwi la, parski mo papa mem ti deza enn mizisien. Mo papa mem ti deza enn bater ravann. E se par li mem ki mo'nn koumans aprann zwe. Apre, mo'nn gagn boukou lokazion, mo'nn zwenn avek boukou group, mo'nn zwe ar boukou lekip, mo'nn zwe mem ar Clarel mem, mo'nn zwe avek boukou lekip, e Ayi la, samem ki fer mwa ariv la, ziska zordi la. Serye, serye. Mintnan, Hugo Joly, le ritm di ravann, li rapel nou inpe bann anset esklav. Wi, wi. Kouma tou sa, kouma ravann finn vini, hein? Kouma li ena sa rapor avek tanbour la? Ou ti kapav explik nou sa inpe? Pou mwa, mwa, seki mwa, anfin, lexperyans ki mo'nn gagne, mwa, mo'nn aprann pou mwa, parski mo desandan se bann Chagosien. Deza bann esklav mem, li kont dan, li form parti dan esklav mem. Bann Lilwa, bann Chagosien. Be mo granper ti bat ravann. Savedir lontan, tou le samdi, dan Roche-Bois, kot nou reste laba, tou le samdi, lor lakrwaze, sa bann, on va dire, bann la ti fer enn sega ravann lor sime mem, kouma dir, enn sega tanbour, kouma dir, zis pou, apre enn semenn travay, sa samdi la, nou pe kas stres, tou dimoun vini, vinn defoule, vinn amiz zot. Be li ti tom inpe dan sa zor esklav la mem. Koumsa mem, kouma dir, esklav ti viv. Ena enn zoli zistwar lor la, Hugo, hein, parski bann Chagosien, zot rakonte ki ti ena enn group dimoun ti pe tap ravann, ti pe desann depi lor lil Diego. Bann madam desann sa kote la, bann misie desann sa kote la, apre zot zwenn, zot bat ravann, apre finalman zot fer enn gran danse, enn gran sa. Se pou sa ki ti ena enn lavi inpe spesial laba dan Chagos. Nou, san ki nou tarde, Hugo, explik nou inpe ou ravann, apre fer nou enn ti morso, fer nou enn ti tape, enn ti zwe. Ale, ok. Wi. Enn ti jam? Wi. Enn ti jam? Ale. Ale. Bravo, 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 top. Agathe, vous avez un dernier message pou nou bann oditer? Me fode pa bliye. Fode pa bliye listwar, pa bliye sa dat la. E mo espere ki dan 20 an, kouma nou dir, enn lot dimoun pou refer petet enn nouvel version pou bann zenerasion pa bliye. Voilà, enn mo de la fin? Pa bliye. Pa bliye. Mwa, mo de la fin, la fini, la fini, ekout, pa bliye selman. Hugo, enn mo de la fin? Wi, be, mo mo de la fin, mwa osi, parey. Enn zoli experyans nou pe viv, be, wi, pa bliye zafer la, wi. Pa bliye, mo panse, inportan. Laliberte, li inportan. Voilà, avek sa mo de la fin la, enn mo de la fin ki manier inportan, extrememan inportan, pa bliye, se pou sa ki ena sa zourne la zordi, se pou sa ki sa zourne la selebre zordi, e pa bliye, nou, tou bann dimoun ki la dan studio, nou pe invit ou ekout sa morso la, Le Morne, enn morso qui a été originalement enregistré par le groupe Cassia en 2001. E sa, dan bann sirkonstans ase spesial, hein, parski a sa moman la, ti ena enn gran deba ki ti deroule ant de group dimoun. Enn group dimoun ti pe dir koumsa, manti, zame ti ena bann dimoun ki ti zete lao depi lor Le Morne, avek enn lot group bann exper, bann istorien, ki zot, zot dir non, okontrer, se enn kiksoz ki finn arive, e se a sa moman la kot Sedley Asson, e la nou ena enn mo spesial pou li, nou rapel li nou tou, Sedley Asson ki finn ekrir bann parol sa sante la, apre ki le mizisien, le konpoziter Gérard Louis finn vinn avek li, finn vinn ver li avek enn lamizik ki li ti fini ekrir, lerla Sedley Asson finn met parol lor la. Donk, enn mo spesial pou tou sa bann trimin la, Sedley Asson, Gérard Louis avek le chanter orizinal limem, Désiré François. Anou al ekout sa morso la toutswit. Leritaz nou anset, nou oule, nou pa oule, touletan pou ena valer sa. Pran nou ravann, si se gazoli zordi, parski nou pa'nn les li tonbe. Parey kouma lemonn, zordi kan li menase, somey gran dimoun ki ti pe repoze laba. Larivier disan pe fer toubiyon dan mo lespri, pe fer mwa rapel. Premie rena ti monte lao lemonn laba, prefere zete akoz kontan liberte. Fode pa nou bliye, non, napa finn zete pou nanye. Listwar ena valer, me li la pou fer reflesi.